Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Атӑлҫи театрӗ фестивале хутшӑнакан спектакле Кӳкеҫри интернатра вӗренекенсем хаклаҫҫӗ. Хастар аннесем гранта тивӗҫеҫҫӗ, услам ӗҫне ертсе пыма вӗренеҫҫӗ. Илемлӗ ҫеҫ мар, вӑйлӑ та. Азербайджан, Киргизи тата ҫӗршывӑн 34 тӑрӑхӗнчен Шупашкара ҫитнӗ хӗрсем ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе Раҫҫей кубокӗшӗн тупӑшрӗҫ. Иртнӗ эрнере республика правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин ертсе пынипе Чӑваш Ен делегацийӗ Беларуҫ ҫӗршывӗнче пулнӑччӗ. Промышленность, ял хуҫалӑх тытӑмӗнче, аслӑ вӗренӳ ҫуртӗнче тӑрӑшакансем Раҫҫей Федерацийӗн Беларуҫри посольствинче промышленность министерствинче пулса курнӑ. Кун пирки влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тунтикунхи ларура калаҫрӗҫ. Чӑваш Енрен кайнӑ ушкӑн Беларуҫри тӗрлӗ пӗрлешӳре пулса курнӑ. Унтан промышленность министерствинче Беларуҫ Республикипе Чӑваш Республики хушшинчи наукӑпа техника, суту-илӳпе экономика тата культура ҫыхӑнӑвӗсене анлӑлатассипе ӗҫлекен ушкӑнӑн 12-мӗш ларӑвӗ иртнӗ. Кунта икӗ республикӑн ӗҫлӗ хутшӑнӑвӗсем пирки калаҫнӑ. Минск облаҫӗнчи Логойск районӗ малашне Комсомольски районӗпе килӗштерсе ӗҫлӗҫ. Беларуҫри физкультура университечӗпе Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ те пӗрле ӗҫлесси пирки алӑ пуснӑ. Элара пӗрлешӳ малашне ют ҫӗршыври электростанцисене ҫӗнетессипе тимлеме пуҫлӗ. Шупашкарти тата Могилеври Лента пӗрлешӳсем килӗштерме пуҫланин ҫимӗҫне те ҫывӑх вӑхӑтра курӑпӑр. Вӗсем чикӗ леш енне тавар ӑсатма пуҫлӗҫ. Ҫавӑн пекех тата тепӗр икӗ енлӗ килӗшӳ тунӑ. Ҫитес ҫул Беларуҫ Республикинче Чӑваш Республикин культура кунӗсем иртмелле. Иртнӗ эрнере Мускавра пулнӑ транспорт эрнине те тишкерчӗҫ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев ертсе пыракан ушкӑн Раҫҫейри регионсенчи транспорт тытӑмне аталантарасси ӗҫлӗ апатланура пулнӑ хыҫҫӑн Эра ГЛОНАСС конгресӑн тӑххӑрмӗш сессине хутшӑннӑ. Унта транспорт тытӑмне цифра ҫине куҫарасси пирки калаҫнӑ. Чӑваш Енре 3 000 яхӑн транспорт спутник навигацийӗн аппаратурипе ҫыхӑннӑ. Наци проекчӗсем ҫулсене ҫӗнетме май парасси пирки те калаҫнӑ Мускавра. Ҫывӑх вӑхӑтра федераци шайӗнче ҫӗнӗ проект пурнӑҫланмалла. Вӑл кӗперсемпе ун патне пыракан ҫулсене ҫӗнетессипе ҫыхӑннӑ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Чӑваш Енре хальлӗхе 65 кӗпер юсав кӗтет. Правительство ҫуртӗнчи канашлура ҫавӑн пекех Пӗрлӗхлӗ Россия, Единая Россия политика партийӗн черетлӗ 19-мӗш съездӗнче хускатнӑ ыйтусене те тишкерчӗҫ. Аслӑ пуху ҫак кунсенче Мускавра иртрӗ. Чӑваш Республикин ушкӑнӗнче ман ӗҫтешсем те пулчӗҫ. Ҫӗнӗ вӑхӑт ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. Ҫавӑнпа форумра парти программине чылай улшӑнусем кӗртме йышӑннӑ. Вӗсем Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей пайташӗсене кӑна мар, пурне те пырса тивмелле. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин чи пысӑк тивӗҫпе яваплӑх ҫынсен тертне-нушине, татса паман ыйтӑвӗсене пӗлсе, ӑнланса ӗҫлесси, терӗ. Ҫакӑ чӑн малтан вырӑнти ертӳлӗхе пырса тивет. Калӑпӑр, политика партийӗн кашни регионтах йышӑну пӳлӗмӗ пур. Унта кирек кам та хӑйне кӑсӑклантаракан ыйтупа пыма пултарать. Йышӑну пӳлӗмӗсенче парти хастарӗсем те, республика ертӳлӗхӗ те час-часах халӑхпа тӗл пулать, ҫивӗч ыйтусене татса пама пулӑшать. Паянхи саманара, паллах, партисем интернет уҫлӑхӗнче те ӗҫлеҫҫӗ. Пӗрлехи Раҫҫейӗн сайтӗнче малашне наци проекчӗсене кашни регионта, кашни хулапа районта еплерех пурнӑҫа кӗртсе пынине кӑтартакан хыпар та пулӗ. Ҫавӑн пекех мобильлӗ хушӑмсем хута кайӗҫ. Тепӗр пысӑк ӗҫ – ҫынсене право тӗлӗшӗнчен пулӑшасси. Саккун йӗркине уҫӑмлатма йышӑну пӳлӗмне кӗмелле е интернетри ятарлӑ каҫӑпа хурав тупма та пулӗ. Михаил Игнатьев халӑх Пӗрлӗхлӗ Раҫҫее ытти партисенчен темиҫе хут ытларах шаннине каларӗ. Чӑнах та, ҫӗршыври чи пысӑк политика партийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ ку тӗлӗшпе чи лайӑххисен йышӗнче шутланать. Анчах та ҫак шанӑҫа пирӗн кулленхи ӗҫпе ҫирӗплетсе пымалла. Халӑхпа тӑтӑшах куҫа-куҫӑн тӗл пулмалла, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Унсӑрӑн тӗллевсем пуш сӑмах пулса тӑрӗҫ. Яваплӑха туякан, малашлӑха куракан нихӑҫан та апла хӑтланмасть. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей ҫакна шута хурса йӗркелет хӑйӗн ӗҫне. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Борис Андреев. Иртнӗ икӗ ҫулта Канаш районӗнчи сыватмӑшра нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Терапипе инфекци уйрӑмӗсене ҫӗнетнӗ. Паян кунта хирурги уйрӑмӗнче юсав пырать. Лару-тӑрупа республика ертӳҫи Михаил Игнатьев паллашрӗ. Сывалма килекенсене терапипе инфекци корпусӗнче ӑшӑ та хӑтлӑ пӳлӗмсенче йышӑнччӑр тесе иртнӗ ҫулсенче республика хыснинчен 100 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ вара хирурги уйрӑмӗнче тӑрӑшаҫҫӗ строительсем. Юсав пынӑ тапхӑрта укҫа-тенке перекетлӗ усӑ курнипе ытти ӗҫ тума та май килнӗ. Сыватмӑш умӗнче асфальт ҫул сарнӑ. Тавралӑха илем кӗртессипе тимленӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен стоматологи уйрӑмӗ те ҫӗнелмелле. Ку ҫеҫ те мар. Канаш тӑрӑхӗнче пурӑнакансем валли кашни уйрӑмрах ҫӗнӗ хатӗрсем туянаҫҫӗ. Ӳпке чирӗсене палӑртма бронхоскоп пулӑшӗ. Колоноскоп усал шыҫӑсен чирӗсене маларах тупса палӑртма май парать. Демографи наци проекчӗ пулӑшнипе районта халӗ аслӑ ӑрурисене те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен кунта гериатри пӳлӗмӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. 75 ҫултан аслӑ 12 пациент пулӑшу илме те ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Канаш хулипе районӗнче тата Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче пурӑнакансем кунта сипленме пултараҫҫӗ. Вӗсем валли вунӑ вырӑн уйӑрнӑ. Ҫак пӳлӗмри тухтӑрсем аслӑ ӑрурисен пурнӑҫне тӑсассипе тимлеҫҫӗ. Раҫҫейре ҫитес ҫул ӗнтӗ «Анне усламҫӑ» проект пурнӑҫланать. Унта 60 регионтан хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре вӑл иккӗмӗш ҫул иртет. Проект пулӑшнипе ача ӳстернӗ чухне килте ларакан хӗрарӑмсем услам ӗҫӗпе паллашма пултараҫҫӗ. 18 ҫул тултарман ача амӑшӗсен йышӗнче усламҫӑ ӗҫне хӑнӑхас текенсем нумайӑн. Ҫакна конкурса хутшӑнакансем йышлӑ пулни те кӑтартса парать. Кӑҫал ҫеҫ проектпа ӗҫлекенсем 80 амӑшӗнчен ҫыру илнӗ. Вӗсенчен 20 проекта суйласа илнӗ. Пилӗк кунта предпринимательсем, мамӑсем спикерсемпе ӗҫлерӗҫ. Вӗсем бизнес-план тӑврӗҫ. Паян халь эпир кунта пуҫтарӑнтӑмӑр вӗсен проектсене итлеме. Вӗсем паян защищаться тӑваҫҫӗ. Ку эрнере питӗ нумай спикер килчӗ вӗсене вӗрентме. Ача ҫӗнтернӗ чухне хӗрарӑмӑн килте ларса ҫемьене пӑхнипе ҫеҫ ҫырлахмалла мар. Куллен килте пурнӑҫлакан ӗҫе бизнеса ҫавӑрма та пӗлмелле. Ҫапла шухӑшлаҫҫӗ «Анне усламҫӑ» проекта пуҫарса яракансем. Предпринимательство уҫсассӑн ман ача ҫуралчӗ. Халь вӑл 2 ҫулта. Садике кайма пуҫларӗ те пӗртак вӑхӑт, пушӑ вӑхӑт пулчӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа хама пӗртак тӗрӗслесе пӑхас килчӗ. Кунта ҫак проектра участвовать тӑвакансене пурне те питӗ вӑйлӑ азбука предпринимательства вӗрентеҫҫӗ. Предпринимательство мӗнле уҫмалла, налогсене мӗнле тӳлемелле, укҫа енчен мӗне хатӗрленмелле, ӑҫтан мӗнле, пӗтӗмпех пуҫласа уҫакан предпринимателе питӗ лайӑх япала тесе шутлап ҫакна. Бизнесра ҫеҫ мар, ахаль пурнӑҫра та кирлӗ пулма пултаракан информацие нумай илнине каларӗҫ пӗр харӑссӑн усламҫӑ пулма ӗмӗтленекенсем. Ҫакӑн хыҫҫӑн нумайӑшӗ хӑйӗн ӗҫне услама ҫавӑрассине палӑртрӗ. Кӑҫал вара тӳресем Мария Гафонован керамикӑпа ӗҫлекен лаҫҫи чи лайӑххи пулнине палӑртрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ хӑйӗн ӗҫне малалла аталантарма 100 000 тенкӗ паракан гранта тивӗҫрӗ. Кашни ача пӗчӗкренех хӑйне юрӑхлӑ професси суйлама пуҫлать. Малтанах вӑйӑ шайӗнче. Кӑшӳссем вара аслисен тӗслӗхне курса. Профессие ҫыртса тутанса курсан унпа ӗҫлесен суйлама та ҫӑмӑлтарах паллах. Халӗ шкул ачисен кун пек май пур. Кун пирки тӗплӗнрех маннӑ ӗҫтешсем каласа параҫҫӗ. Эпӗ ыйтрӑм Тольӑран. Ӳссен эсӗ кам пулан? Толя токарь пулап тет, машинсем юратап тет. Ваҫҫи Давыд Ивантри сӑввин чӗркисене мӗн ачаранпах нумайӑшӗ пӗлет. Леня летчик пулма ӗмӗтленет, Коля конюх, Павел пахчаҫӑ. Пур професси те кирлӗ те пӗлтерӗшлӗ. Шупашкарти шкул ачисенчен ҫурри тӑххӑрмӗш класс пӗтерсен професси алла илме пуҫлать. Унччен вӗсен хулари колледжсемпе техникумсемпе паллашма май пур. Хальхинче Шупашкарти 64-мӗш шкулти вӗренекенсем Никольский ячӗллӗ колледжра пулчӗҫ. Ку колледжра эпӗ нумай ҫӗнни тата интереслӗ пӗлтӗм. Мана кунта килӗшрӗ. Тен, вӗренме килеп-ха. Автомеханик кирлӗ специальность. Нумай ҫын машинапа ҫӳрет. Вӗсем вынсан юсама та пӗлмелле. Ӗҫ профессине суйлакан юлашки ҫулсенче йышлӑ. Алӑпа ӗҫлеме пӗлни яланах кирлӗ. Унсӑр пуҫне ӑста специалист аслӑ пӗлӳллинчен те ытларах ӗҫлесе илме пултарать. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Алена Герасимова, Игорь Зверев. Шывӑн турачӗ ҫук. Ҫавӑнпа та асӑрхануллӑ пулмалла. Ӑнсӑртран инкек-синкек сиксе тухсан вара пӗрремӗш пулӑшу пама аслисен ҫеҫ мар, ачасен те пӗлмелле. Шыв хӗрринчи хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӗрремӗш пулӑшу пама вӗрентес тӗллевпе республикӑри шкулсенче ятарлӑ уроксем иртеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти 37-мӗш шкулта пулчӗ. Шыв ҫӑмӑлттайлӑха та, йӑнӑша та каҫармасть теҫҫӗ. Шывра хамӑра мӗнлерех тытмалла тата ӑнсӑртран синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухсан путакана мӗнле ҫӑлмалла? Ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтусене Раҫҫей синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Республикинчи пӗчӗк карапсен патшалӑх инспекцийӗн инспекторӗ Сергей Аршинов хуравларӗ ҫеҫ мар, практика шайӗнче кӑтартса та пачӗ. Ачасем путакан тусӗсене ҫӑлав хатӗрӗсемпе усӑ курса кӗске вӑхӑтра ҫӑлса пӗрремӗш пулӑшу пама пултарчӗҫ. Ҫакӑн евӗр хӑрушсӑрлӑх урокӗсем Шупашкарти 37-мӗш шкулта тӑтӑшах иртеҫҫӗ. Вӗсем шкул ачисен пӗлӳ шайне ӳстернипе пӗрле вӗсене хӑюллӑрах, хастартарах пулма вӗрентеҫҫӗ. Кашни урокра эпир ачасене хӑйсене ҫакӑн пек йывӑр ситуацисенче мӗнле тытмаллине вӗрентетпӗр. Кашни урок пуҫламӑшӗнче физкультура учителӗсем вӗсемпе инструктаж ирттереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тата эпир МЧС ӗҫченӗсене час-часах хамӑр пата чӗнсе вӗсем ачасемпе ҫакӑн пек мероприятисем ирттерсе вӗсем хӑйсене мӗнле тытмаллине аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх урокне вӗҫленӗ май Сергей Аршинов инспектор ачасене пӑр ҫинче хӑйсене мӗнле тытмаллине те асӑрхаттарса хӑварчӗ. Вӑл ҫирӗп шӑнмасӑр кӗме юраманнине аса илтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдан Дойникова, Бахтияр Велеев. Кӑвар чӗреллӗ поэтӑмӑр Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине халалласа Чӑваш Енре те, республика тулашӗнче те тӗрлӗ мероприяти иртет. Шупашкарти Ҫеҫпӗл ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче те поэтӑмӑра асӑнса сумлӑ уяв йӗркелерӗҫ. Унта паллӑ поэт-ҫыравҫӑсемпе общество деятелӗсем, Ҫеҫпӗл Мишши тӑванӗсемпе унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем пухӑнчӗҫ. Кӑвар чӗре, кӑвар чӗреллӗ чӑваш ачи, сассуна пар, тухсан кунта сана кӗтеҫҫӗ. Килӗсем, килӗсем, эс пур, ҫук мар. Аслӑ поэтӑмӑр Ҫеҫпӗл Мишшин пултарулӑх йӗрӗпе пыракан Илья Усанов вуланӑ сӑвӑ йӗркисем залра ларакан кашни ҫыннӑн чӗрине тыткӑнларӗҫ. Ҫеҫпӗл халӑха ҫӗклес, чӑваш чӗлхине аталантарас ӗҫре пысӑк витӗм кӳни палӑрать. Кӑна сумлӑ уявра тепӗр хут курса ӗненме май пулчӗ. Каварлӑ поэт кӗске пурнӑҫӗнче хура халӑхшӑн тӑрӑшса сахал мар ӗҫ тунӑ. Ӑна ӑс-тӑн парассишӗн нумай тӑрӑшнӑ. Мӗн кӑна нушине курман. Хӑй калан тӑрӑх хӑма ҫинче хӑйӗн пиччӗшпе пӗр хӑма ҫинче выртнӑ тет. Вӑл калать, салтӑнма кӗпе те ҫук тет. Ҫав вӑхӑтсенчех вӑл ӑҫта кӑна ҫитмен. Тӑрӑшнӑ чӑвашлӑх яланах Ҫеҫпӗл Мишши калӑн пек йӑмраран тапса юнпа ҫӳлелле ӳссе пытӑр. Ҫеҫпӗл Мишшин ырӑ ятне, пархатарлӑ ӗҫне асӑнса сӑмах калакан чылай пулчӗ. Аса илӳсемпе ҫулӑмлӑ сӑвӑ йӗркисем уйрӑмах поэтӑмӑр ҫывӑх ҫыннисен чун-чӗрине хумхатрӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишши манӑн асаттен аслӑ пиччӗшӗ пулнӑ. Эпир ӑна Ҫеҫпӗл Мишши пирӗн тӑван пулнине ачаранах астӑватпӑр. Пире ҫавӑн пек атте каласа паратчӗ, анне ҫавӑнта ларса мана Ҫеҫпӗл Мишши сӑввисене вуларӗҫ, хумхантарать вӑл. Хастарлӑ, хытӑ пулма чӗнекен поэтӑмӑр пӗтӗм чӑваш литературине витӗм кӳнӗ. Унӑн чун пултарулӑхӗ, чӑтӑмлӑхӗ, ӗҫченлӗхӗ нумай ҫынна аталанма вӑй-хӑват парса тӑрать. Паян поэтӑмӑрӑн ырӑ ӗҫне малалла тӑсакансем те чылай. Шӑпах вӗсене ҫак сумлӑ уявра Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ятарлӑ премипе чысларӗҫ. Паян эпир Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗсен ҫӗнӗ лауреачӗсене саламларӑмӑр, чысларӑмӑр паян. Вӗсенчен пӗри вӑл Магомед Ахмедов. Вӑл Ҫеҫпӗл сӑввисене Расул Гамзатов чӗлхине аварла куҫарса ҫакӑн пек кӗнеке кӑларнӑ. Ку вӑл питӗ пысӑк парне. Тепри, паллах, вӑл Александр Николаевич Тукмаков, Шуршӑлти космонавтика музейӗн директорӗ. Пирӗн хушӑра ҫакӑн пек пултаруллӑ та малашлӑхшӑн тӑрӑшакан ҫынсем пулсан, ҫулсем иртсен те, ӗмӗрсем хыҫра юлсан та Ҫеҫпӗл Мишшин ырӑ ячӗпе хӑватлӑ сӑввисем халӑхпа пӗрле пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Юзюков. Пултарулӑх тӗнчи юрӑҫсемпе ташӑсене те, ал ӗҫ ӑстисене те пӗр ытама пухать. Хальхинче вӗсем трактор тӑвакансен культура керменӗнче пухӑнчӗҫ. Унта черчен чечексем тата пукане хамӑн аллӑмпа конкурссен пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗсем иртрӗҫ. Кунта асамлӑ юмаха, ачалӑха лекнӗ евӗр. Акӑ ватӑ кукаҫи ҫарӑк кӑларать. Унӑн ҫумӗнчех вӑрӑм ҫивӗтлӗ, сӑпайлӑ чӑваш пикисем тухья масмакпа тӑраҫҫӗ. Ҫак тата ытти куҫа илӗртекен теттесене ал ӗҫ конкурсне хутшӑнакан Зинаида Киргизова ӑсталанӑ. Пукане, тетте тӑвас ӗҫ унӑн чун киленӗҫӗ пулнӑран вӑл кашнийӗнчех ҫӗнӗрен ҫӗнӗ сӑнар шутласа кӑларма тӑрӑшать. Пӗр пуҫӑнсан вара ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ларатӑп, пӗлтерет хӑйӗн ӗҫне чунтан парӑннӑ ӑста. Хӑвӑн мӗн чунунта мӗн пур ҫавна кӑларса хуратӑн. Кӗнеке тӑрӑх мар, ытларах хӑвӑн пуҫран тусан вӑл все равно хитререх пулать. Мӗншӗн тесен хамра килӗшсен вӑл, хамра мӗн кӑларса хуран ҫынсене те килӗшет. Пукане ҫыхас, ҫӗлесе илемлетес ӗҫ кӑткӑс пулсан та вӑл аслисене ҫеҫ мар, шкул ачисене те илӗртет. Акӑ, сӑмахран, Тӑвай районӗнчи Йӑнтӑрчӑ вӑтам шкулӗнче вӗренекен Аделина Павлова ҫак ӑсталӑха пӗрремӗш класранах алла илнӗ. Ҫекӗлпе ҫыхма ӑна вӗрентекене кӑсӑклантарса янӑ иккен. Манӑн юратнӑ игрушка вӑл чӑваш кушакки. Вӑл ӑна ҫӑмӑл ҫыхма, эп ӑна интереслӗ ӑна ҫыхма. Унпа манӑн йӑмӑксем те выляҫҫӗ. Ал ӑстисем хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарнӑ вӑхӑтра залра черчен чечексен фестиваль-конкурса хутшӑнакансем тупӑшрӗҫ. Вӗсем хореографи, вокал, фольклор, театр тата илемлӗ сӑмах, инструментпа калас пултарулӑх уйрӑмсенче хӑйсен ӑсталӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Элӗк районӗнчи Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем ача-пӑча фольклор ушкӑнӗ юрӑ-ташӑпа ҫеҫ мар, асатте-асаннерен авалтан сыхланса юлнӑ вӑйӑсене те выляса кӑтартрӗ. Фольклор уйрӑмра гран-прие ҫӗнсе илме пултарчӗ. Вырӑсла, вырӑсла калаҫ, чӑвашла калаҫасшӑн мар. Эп ҫавӑнпа та ачасем ман пата килеҫҫӗ, говорю, ман пата килмен. Тӳрех чӑвашла калаҫтарӑп вӗсене. Кӗнекемен чӑвашла, чӑвашла, чӑвашла. Юрӑсене те чӑвашла, вырӑсла юрӑсем юрламастпӑр эпир. Вӑйӑсем те чӑвашла пирӗн. Фестиваль-конкурссенче палӑрнӑ пултаруллӑ ӑстасене сумлӑ парнесемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Мария Шоклева, Вениамин Иванов. Ырӑ ырӑпах таврӑнать теҫҫӗ халӑхра. Шӑпах та ҫак шухӑшпа тӗпе хурса Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицейра ӑс пухакансем ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасене кӑсӑклӑ спектакльпе савӑнтарчӗҫ. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр тӑрса юлнӑ ачасем ҫут тӗнчене те ыттисенчен урӑхларах йышӑнаҫҫӗ. Шӑпа тӗрленчӗкӗсем спектакль та вӗсен чунне тыткӑнлама, шухӑша яма пултарчӗ. Ахальтен мар. Тӗп сӑнар та вӗсем пекех анне хӳттисӗр тӑрса юлнӑ. Шкул пӗтерекен хӗрачан шӑпи ҫӑмӑл килмест. Кашни утӑмра йывӑрлӑхсем. Аслисем ӑнланманни, аннесӗр тӑрса юлнипе кил-ҫуртри пӗтӗм яваплӑх ун ҫинче пулни, укҫа-тенкӗ ҫитменни. Пурнӑҫ кашни утӑмрах йывӑрлӑхсем хатӗрленӗ. Кукеҫ салинчен килнӗ шкул ачисем ҫамрӑк артистсем ҫине куҫ илмесӗр пӑхрӗҫ. Вӗсемшӗн пӑшӑрханчӗҫ, пӗрле савӑнчӗҫ. Кашни саманта хӑйсен чунӗ витӗр кӑларчӗҫ тейӗн. Спектакль питӗ аван килӗшрӗ. Вӑл пирӗн пурнӑҫ каласа пачӗҫ, мӗнле пурнӑҫра пирӗн ҫавӑн пек пулать. Эпир мӗнле вот мӗнле эпир пурӑнатпӑр, вӗсем ҫавӑн пек ҫавӑн пек кӑтартса парса пира вот пирӗн вӑл пурнӑҫ можно калать. Пурнӑҫра ну пурте пурӑнатпӑр каламалла, ну мӗнле мӗнле пурнӑҫра пулмасть, никам та пӗлмест, конечно. Вот пирӗн ҫак спектакль килӗшнӗ, что ҫавӑн пек пулать, тата темӗскер пулать. Спектакль тӗп шухӑшӗ ачасене интернет уҫлӑхӗнчи хӑрушсӑрлӑх йӗркипе паллаштарасси. Анчах та ҫак темӑна уҫса панӑ май тарӑн шухӑшлӑ самантсем анлӑ пурнӑҫӑн сукмакне те тишкерме май параҫҫӗ, тӗрлӗ ыйту хуравне тупма пулӑшаҫҫӗ. Акт залӗнче Кӳкеҫ салинчен ҫитнӗ ачасемсӗр пуҫне тӑваттӑмӗш лицей вӗренекенӗсем те пулчӗҫ. Вӗсем спектакль пӗтнӗ хыҫҫӑн пӗр-пӗринпе паллашса хутшӑнма пултарчӗҫ. Аса илтеретпӗр, ку спектакль Атӑлҫи театрӗсен фестивале хутшӑнать. Сценӑна кӑмӑлланӑ ҫамрӑк ӑстасен конкурсне чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Унччен вара пӗр талӑк маларах, чӳк уйӑхӗн 29-мӗшӗнче, 13 сехетре сасӑлав пуҫланать. Чи лайӑх спектакльшӗн кашниех сасӑлама пултарать. Анчах сасса хамӑр регионшӑн пама юрамасть. Аса илтеретпӗр, финалта республикӑри икӗ театр спектаклӗ «Шӑпа тӗрленчӗкӗсем» тата «Ман асатте чие» пулнӑ. Малалла ытти хыпарсем. Азербайджан, Киргизи тата ҫӗршывӑн 34 тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ 127 вӑйлӑ хӗр Раҫҫей Кубокӗнче тупӑшрӗҫ. Кӑҫал ҫиччӗмӗш хут иртрӗ вӑл. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем икӗ кун кавир ҫинче вӑй виҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн пыракан ӑмӑртура Чӑваш Ен чысне ултӑ пике хӳтӗлерӗ. Малтанхи тупӑшу хыҫҫӑн пирӗн икӗ ентеш финала тухрӗ. Анастасия Яковлева Дагестанри Хадижат Муртузалиевапа пӗрремӗш вырӑна тухассишӗн кӗрешрӗ. Чӑваш спортсменки темле тапӑнсан та Дагестан хӗрӗ парӑнмарӗ. Курма килнисем ентешӗн ятне тӑвӑлӑн кӑшкӑрни те пулӑшмарӗ. Алена Тимофеева вара финалта 65 килограмлӑ виҫере Красноярск хӗрӗпе тупӑшрӗ. Темле тӑрӑшсан та ылтӑн лекеймерӗ Чӑваш Ен пухмачне. Темиҫе сӑмах каласшӑн хамӑн юлташсене, кам маншӑн ҫак залра балет тунӑ. Каҫарӑн мана ҫакӑн пек пулса иртрӗ маншӑн ҫак соревновани. Эпӗ питӗ кулянатӑп, ҫавах ман сире пурне те пысӑк тавтапуҫ калас килет. Тепӗр чух ҫӗнтерме тӑрӑшатӑп. Кӑҫалхи ӑмӑртура чӑваш пикисем икӗ кӗмӗлпе савӑнтарчӗҫ. Ушкӑнсен йышӗнче малти вырӑнсене Дагестанран, Красноярскран, Кемӗртен килнӗ спортсменсем ҫӗнсе илчӗҫ. Спорт сывлӑха ҫирӗплетет, вӑхӑта кӑмӑллӑ та усӑллӑ ирттерме май парать. Патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те ӗҫре кӑна мар, спортра та хастар. Ҫакна вӗсем кану кунӗсенче 18-мӗш хут иртнӗ спартакиадӑра тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Тӗрлӗ влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, патшалӑх хӗсметӗнче тӑракансем хальхинче ҫавра сӗтел тавра мар, спорт лапамӗнче тӗл пулчӗҫ. Сӳтсе явмалли сӑлтав – ӗҫри хӗрӳлӗхе тупӑшура татса парасси. Хӑйсен ӑсталӑхне, вӑй-халне, хӑвӑртлӑхне вӗсем дартс, волейбол спорт вӑййисенче кӑтартрӗҫ тата хӑвӑрт ишессипе те тупӑшрӗҫ. Влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ӗҫре кӑна мар, спортра та пысӑк ҫитӗнӳсем туса пыраҫҫӗ. Сӑмах майӑн каласассӑн, спортпа тусли вӑл командӑра пӗрле ӗҫлеме пултарни пирки ытларах калать. Ну, нумайӑшӗ ӗнтӗ хӑйӗн опычӗпе кӑтартаҫҫӗ, что спортпа туслӑ пулмалла, спорта юратмалла, и вӗсене курса ыттисем те туртӑнаҫҫӗ. Спартакиадӑна хутшӑнакансем тӗллев мӗнне аван пӗлеҫҫӗ. Тӗллев пулсан тӗл лекмеллех. Ӗҫре чылай чухне ҫак шухӑша тӗпе хурса тӑрӑшаҫҫӗ патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем. Хальхинче ку ен дартс вӑййинче кирлӗ пулчӗ. Ытти спортсене ҫулла, кӗркунне, хӗлле ирттереҫҫӗ. Кашни хӑйӗн сезонӗнче хӑйӗн вид спорта пур. Ҫулла футбол вылятпӑр, хӗлле хоккей чупасшӑн. Пылчӑклӑ чухне дартс ывӑтӑн, шашка-шахмат вылятпӑр. Кунта вӑл кам пӗрремӗш, иккӗмӗш йышӑнни ылмашсах пыратпӑр кашни ҫул. Пӗр-пӗринпе тӗл пулни самый лайӑх япала. Волейбол вӑййине кӑмӑллакансем те хӗрӳ тупӑшура тӗл пулчӗҫ. Ӗҫри пекех кунта та ушкӑнпа ӗҫлеме пӗлни кӑтартуллӑ пулчӗ. Унсӑрӑн выляса яма та пулать. Паян пирӗн пӗрремӗш вырӑншӑн вӑйӑ пулчӗ, волейбол вӑййи. Эпир Шупашкар районӗн администраципе тупӑшрӑмӑр. Малтанхи тапхӑрта эпир вӗсене выляса янӑччӗ, но паян эпир пуҫтарӑнтӑмӑр командӑпа. Ҫине тӑрса эпир вӗсенчен пӗрремӗш вырӑна ҫӗнтерсе илтӗмӗр. Вӑрах тата хӑвӑрт ишес тесен чӑтӑмлӑх пулмалла. Кӗлетке вӑйне пуҫтарса мӗнпур шухӑша хыҫа хӑварса пӗр тӗллев патне туртӑнмалла. Ишсе тухассипе эпӗ шутлатӑп, пирӗн команда питӗ вӑйлӑ. Яланах кашни эрнере бассейна ишме ҫӳреҫҫӗ. Малтанхи вырӑнсене йышӑнма пултараҫҫӗ. Туслӑх яланах ҫӗнтерет теҫҫӗ. Анчах та кирек епле ӑмӑртура та чи маттуррисем, чи хастаррисем, чи вӑйлисем пурах. Волейбол выляссипе малти вырӑнта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн команди тивӗҫрӗ. Ишессипе спорт министерствине ҫитекенни пулмарӗ. Дартс енӗпе малти вырӑнта культура министерстви. Районсемпе хула администрацийӗсем хушшинче волейбол выляссипе малти вырӑнта Канаш хули, шывра ишессипе Патӑрьелсем, дартс перессипе Шупашкар районӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.